فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جوبير لالو نال نمبارا جيم تي في mbali jambi alla programme ngamen tola religion under microscope analla biadi honte Aliou Sabally bi ngalunta mba soto studio to nga kule soto me alon ko inshallah abe fokang sate kono lombalol ba fokang lonna dol ba fokang bari amoy rinyal aning molka understand nyamen ko fatata bakela so bi ngana lonna ba kumandi jang inshallah Gambia moti jamme ya lonko amalong ala londo fanang alhamdulillah ala ya harje menna aka di molla nyanta di la nyamen aba di kan kila la sunno la fanna la inshallah so bi wala nga invite jang pour ka même moy sate kono mol ka fo nyamen pour asabe bonni nyenyo kono bari janimbe continuer la programme o nyinna mbabula la ay mol konton folo pour ngalon ko abe studio kono jang. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sego bismillah. Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin. Badin lamay lalu badin juwer lalu be Jim TV jube kan ba lamay kan min tambola belum ba kono ba fale be ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam akatanya kontani ku bati ke soto studio kono bari ngalon ne bizio be kerinne bari ngajele ko nga alala ko kumandi dawoda nge kumandi wati o watila ikela wato ikela busy schedule bulale yena yefuta nan pour ka ko bondi mole nyamo kono o mo alaten du baldi nga duwa bakele inshallah duwa botan sondo mo kono alama ala e me nyaato alama ala jata kende adila alama ala hakilo bule bulu pour ka nyin dino kidimandi nyi banko kono inshallah kila la sunno la fanala seko bi nyinin karo men bijang kule me yalon ko mo jamal ba fokanne foy ba fokan nyamen fo mo kule de me yalon ko nyanta kelale bari dino mo kulati me yalon ko anyanta karannale dino mo kulati me yalon ko inyanta lonnale nyan ibe men fokan janni wa fola dino manke kuti me yalon ko ngammira wala bije kule me yalon ko alandi tale foka pare ala ya nati nyamen ana dubdun kila bulu nyamen sallallahu alaihi wasallam mo nyanta wasilole no mala bi ngani nin karo men soto nyim programme do jang programme men mo religion on the microscope wala mu seko pour ya describe mo le demanding munemu muslime ya la shariati. Bismillah alhamdulillah sallallahu ala nabina Muhammad. Sheikh baraka bala dan la fala sinnal be notinde barakendo la katu ate mulli mane ya fonlete ko sunnatiyul kafnyami barakendo atalabe mona fala kuma kan kendo barakendo nim moya talon wonyama ko atalamu lakira sila famdoti min fen fulolam kuma kan kendo bara kendo kuluma min ka samba wala mu limanayat aqida kida salima ne aqida man baraka amunda kulum baraka balo ye wala bula ba ko ne yele marchandise o be ka kono so tabe tula ba mun toleto ibuka long to wode wo fixita le ko be tulale bari be tula ba mun tole ha ita bukalo wallahi yo ta kuma ta bake pour kana tafundo ka wodda da e bete ya bake atal mu kulumoti marchandise min nabita wala mun kuma kan kendoti anin bara kendo nim na jawma dorom bota jang ita fanam amunta ko momi nin si tura bulandi kulundingo kono ko na be batele Allah
kulun yin forta nyawonya ni sutura ataw sammano wallahi kulundi be kulundi mo kulundi ni bita bara ka de malali jew kulundi min ko amanke transport kulun jala faylalo delu faylalo den din sutura bulandi o kon wallahi mo diam do so abetene barakendo soto kuma kankendo soto kuma kankendo dum wala mo alako kila ko sallallahu alaihi wasallam sahih anil lonna kendo li min fahamu ñim fuloluto kabuna birin saybolla kat walla ya ta kila sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu sahaba kada bula fo mete moment shekata ñinin karo ñinto islam wala sharia ala kulli kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja kilwo kilin kilarmo manto nga silo le landaye tamandir nyaala diala ani silo mi abe tamala kan kilaw kilanat alayhim salatu wassalam alay tamandir nyaala diala abala mantolu tamandla nyami ani abe sambala sila juma min be futandilata ala subhanahu wa ta'ala kila sallallahu alaihi wasallam birin anata alayhi salatu wassalam kilariya fe ani alqur'ano le nata aka fasarni sunno sahih ala kebarolu ala fokumolu a manyalu nyimbe keta fenti min keta alqur'ano fasaroti ni lon nalu nata shi ni koy ko sharia birin bota tamandir nyanyinto man tolbe tamala nyadil mina jele ka je senende do man sharia ka bo mun kono ka bona mun tole ko alqur'ano mumuna ta ko nyi sharia wonati amma bunda alqur'ano kono afa ya bondi min da ko sunno ay je foye nyanta mu dalale ka to fana mu sharia mun ta do safa masadir abun ko bi dulal le bije dulal le bije sharia mun kata da men alkitabu was sunna ya jale ni boto to ko masala ko maje fen ko to de bari lonnalu kambenta nyine kam lonnal kambenta nyinne kam so lonnal te kamben no la kuma kensen kam bini alon ko sunna lonnal lem ma fantal sifalu de be lonnal lema lonnal bijele karannal bije ntel mebi mon fota karannal fawle darajo to talibol le munti ya faham lo mo kane fanne ne ya faham be de ma inshallah lonnal bijele o lonnalu bini alon ko masalan be kambenta ko imam abu hanifa mun lonnalati rahimahullah imam malik mun lonnalati rahimahullah imam shafi'i mun lonnalati rahimahullah imam ahmad mun lonnalati rahimahullah oni lonna ko tan bijele par jamaatu ni be fikho bunda mala o fikho dum wala ka fe be alabat la nyaadile be mu sharialati ñim dulam bina je senen ha fikho bunda ibe alabat la nyaadile ini mulu fanan temu abe tamala nyaadile hani mararo be kala nyaadile economy be kala nyaadile ñille ñim be wutunan alqur'ano ni hadiso kono Allahu akbar ka be sene andi moliye ye bunda wonu kala ya jale e shartulu landi e tamandir nyaalu landi mulu kamende ko madahibul arba'a wala mu taran sila nano madahib wala mu imam abu hanifa rahimahullah ay alqur'ano faham nyaadile ani hadiso fa e fembonda kono ko madhhab wala mazhab nam madhhabuhu fi fahm alkitab nusus alkitab was sunnah Allahu akbar ya jale imam malik wakilin walam atataran silo alqur'ano fahmoto anin sunno kila sunno sallallahu alaihi wasallam imam shafi'i batan rahimahumullah jami'an imam ahmad rahimahumullah jami'an ya jale so nyiru be dol nata fenko la faje ko qiyas ba dol man son qiyaso la kaje ko atamu sharia la
mastaro dolet ha na heje laban wala kana ke laban maka fenko do soto multaqa ben wala mutay bawo ma sekundale invite je ye aika haram wala almamulu zafo kaba almamulu mo jaba ka fahamola ka wala kuma ni nan luwolu para lullendo isi alman ba kuma ni nan su de signol be na ta jele ka kawando di molla monni e kaja kanyin karo fanan di nyola almamu do nata sestri ala kacha kono ata mushariya lunna balet ako masadir sharia sharia on ka wutu nan da minuto bire kitabo fo sunno fo ijma fo doko qiyas amiro fo ko qiyas ma fa maka amiro de janni ko maka amiro wala mu saudi maralla faisal rahimahullah ana ta dakar janni ka fa maka amiro le nata ayatar amiro be makale governor wala mu governor talajang o bi jela bari ñim fam manke governor te makka bari kim family mollem so atelka wo kolu organize okay o bi sira dala a ter malama kafnyola kanun telem wala folo padita ko qiyas ke bañu ko hani Allahu akbar agoni biro ko qiyas mo jama ko docteur lebije min ala ko doctrice karada banko karo bela afrika ay multa afrika karo bela molu kumata ndalo dol be deri nako wala kumata qiyas ako kafo alla amiro wala yaf ako konte wota kala atar Allahu akbar ako ta kala subal dawte Allahu akbar ya jela so wala nambe dan nyen dula la to al kitab wa sunna wal ijma ya famu parce que modoli be sondina ko qiyas fanam bi jele ku ko taw Imam Malik rahimahullah atayaje ko madinan kolla baro umusariyan sumalati katu wala ni kila baluta sallallahu alaihi wasallam ya ja kama nyadi le ya moyi wala dimol ye tara balurin jama mo jama bi jadi ma tar balurin bari jama dimol ye tar balurin hanni man kila ji sallallahu alaihi wasallam bari ye falu jele min ye kilaji sallallahu alaihi wasallam ya jere min fana natol ko fana molleje min ye molleje min ye kilaji sallallahu alaihi wasallam ndella ja ndel nga konti jumale jumaje mi ye kilaji sallallahu alaihi wasallam bawo kila tatala baluta sallallahu alaihi wasallam amman futa afrika adimo nata afrika le nam barata man futa afrika kodi okay o molu imam maliki aje ko wala kuma kawna ne le kebarolu o mushariyon la sumolti sa inna ta shari'a mu kitiyol lati ya jale kitiyol lamu alay millandi subhanahu wa ta'ala ta mandir nyaala mu nyin dino be ta mala nyaadile ni yala مفهومه الشامل ولمو على general understanding pour ka be faham ni ko sharia wala mu nyinti ko ala batolu kana bula muamalatol la baranyo yalula ya jela hani bankol be ba kono ani relationolu a chokinyo yaro bankonin bankul tema kelo wato anin nin kairo wato nyimbe sharia ya be bo nyotole kew be mulu marala nyaadi le leadership ya famule lefta nga futa dami ya famule so wol be sharia ya be bo nyotole amam fentu mol la baluwoto romano dole mo manke misilmet atala ka foko misilmolu ko ale ko bare kali alla nabiy mo nyi ayal karandi fen ele la man fen tuje hana albita kamoto nyaadile Allahu akbar aya fali ibe sitar la je nyaadile aya fali al karandal Allahu akbar ibe fanda dala je nyaadi ibe finti la nyaadi aya be fali Allahu akbar momi kamola ku foye
osine la balunya tuje ba ani muk ama foye be balula nyaati muk adekela ya famu so ya itande ko sharia kamil talata timmatale birin tuma minna ala ko subhanahu wa ta'ala al yawma akmaltu lakum dinakum bi ngalla dino kamalin daliyale wa atmamtu alaykum ni'mati nganna nemo timmandalima wa raditu lakum al-islam dinan dunyata islamu e kali dinati Allahu akbar ولكن على مروتا موت موبل سبحانه وتعالى ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين مومو يدينا كتنيني ممن كإسلاموت ألونكو يفهموا في مباراكونا يوم القيامة تامتليل الله أكبر أدوي بقول على بنو لا لكونا subhanallah mursi hakilo to gambia bake ka fa dino lu kanyantale ni kanyanta ibentel tabula ita ibita dami ita ko dina doto ni kanyanta tonyala tabula min ka fa ko dino lu kanyanta ni kanyanta ita be min tabula waram bi ni tata nyindoto so mata nyindoto jumalu ni tata jamon dimaso ta choch ya jubebe ibe society min kono ibe jela nyaadi jamu islamic society let adiyata miye akuyata me ni be kala christian to mola hajitije ni be kala ahmadiyon to mola hajitije ni be kala dina to mola haji bar islamu kana wa ma ido tatarraja ya taraja so alhamdulillah oto general ala niya be kafunyoma kuma kaunto wala mo yintiko sharia mu ala batunyaleti anin molu la relation holu ini be kala nyaadi la tata fo banku nim banku bari bawo adama dumte tonyero bayila te tonyero bayila nin solu korao e kada pew sotole ike samba minna etam fulolete badol ka kanale kodi wallahi wala ka doko sabu kandar labulu wallahi kandar la man la viga ni zovare kodi bara la fage silo le tandila kodi ni me silo bula abun ay muru bura ay muru dafa na ne kandaro gele ngawle wala yatina buso na ta sharia ko bar ni ba fola sharia mol kamira o buso dammale wobe pour ka muslimi ato tinya ko dol bi agendal ha salji muto mu sharia lati senia in general senia mu sharia lati salo mu sharia lati sumo mu sharia lati jakabo mu sharia lati ngil beni balandala buso bije ko buso be sunya roto nyami muso muna da mol hakilo kata sunyaro la buso da makan e kanyina ko ni man sali isiyo be sanji woro wala salo man farla ye ma folo iko ye bute kilal ma ho man sallallahu alaihi wasallam alal dingol ya mar sallallahu sanji woro wala ni futa da sanji tan man so salla ali bute sanji tan dinno amman bala ko ya wallahi salo ma wajibi ama ata kilal ko sallallahu alaihi wasallam fi al qalb ad taras e kala wulin mo sabami wo ka fen safe say mon kanyina salola busarola ni ko sharia do ko su bul kuntole mu jena la busa fen ko tumir la do ni mo tumi ka busale so nyimbe bari ni sunyaro ke te nyi ke bari ala la maslahata shariatu wallahi mtella molla maslaha wala bi shariatu ay busola ndi dawda molla maslaha lam o understand dale mune musariyati in general bari correction do fanam bije imam ngam moyle modol ka sariya ning fendole nyami nyokono ka sariya la palasota comme ni tata qur'ano ko da dula bije ala ka fo moy damen pour muslimol ka shura shoto wolem kana nyo console pour ka kudol ke me alon ko wolni sariya le tata nyola bari sain modol ka fo ko ha démocratie fango o fana mu shural time ya lon ko be qur'ano kono wala na next correction ni be men kala bari mbita break la inshallah imam ñu wato en so ñine la ñu episode do bari inshallah ni murtanan isi o correction o fana mako mol mako o correction la pour ka bondi ñoko inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalam GMT preaching Islam based on Quran and Sunnah member of Quran is
yumbu programme multi kanal Jim TV Imam Abdallah Fati gondi e moɗon Jim TV wondu e moɗon musidɗo mon Amadou Sabali eɗen gondi e oɗo programme mo ganduɗa ko ɗon duɗal sunna فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. Jim TV, preaching Islam based on Quran and Sunnah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbadi ngol ngal kontong nanying episode doto religion under microscope aninna Sheikh Imam Abdallah Fati membali studio kono bi fanan Imam assalamu alaikum babula ni moli ñoo kontong folo jannimbe continue la ni na wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ali assalamu alaikum mbadi ngol menu be juberola menu ka Jim TV noma Facebook, YouTube, TikTok aning social media dolto kontan da bakele alka nomaro kenyamen puruka muslime ala kol bondi ñoko no inshallah wala bi jang tonya dron nen ka kol bondi ñoko no Qur'an wal fannala aning kila la sunno la fannala wala tin nga ñin TV station o londi inshallah be mol kumandi la men ya lonko etol alay dema londo la ñin dino to inshallah pour kam ma ko ka kol bondi ñokono parce que dama dingo ñin dino ni man fengo fen long akata ika moñi ni nga me ya lonko ya lonne wala be kanandila comme ka fo ñamen dron ngalonne bi momo sulata masali bayola wala fendoli kata telole ya mam moje folo ayala bayo cika tata kapinta ya pour ka bayo kara mam moje folo ayala bayo cika tata masongo ya pour ya kara so ñinu be mu ko leti me ya lonko ñanta mol ñinin kala me ya lonko aba wala mala do ko de fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun so wala bi jang inshallah wala nabi nganna se ko nati jang pour ka ñin ko bondi ñoko no me ya lonko be ñamiri ñoko no bakale ñim banko kono mo jamal ba foka ñame amanke o ñamati mo jamal ya mira men di amanke o ñamati mo dol ba di amuka ñame pour ka mol filindi fana amanke o ñamati so inshallah nata pour ka wala bondi jambi na last episode dozo imam ngeni ni kanu men na wala mu démocratie ñing mol ka men fo aning sharia ñing fo wo mu kulati me ya lonko asi nyola palaso tanole because ni ajube comme démocratie mu is a system of government me ya lonko mo le la fam maro decide lay fangole comme is the government of the people by the people comme mole bana ayala luwal londe me alonko ate amira ko luwal le ate fefo so ite sharia define da nyamen na last episode do wolem quality me luwal men alonko alale nati anin kila pour que hadama dingol la balunya garder ñin dunya kono so wo fannala ngi ñinin kanum fanan shura la ko qur'ano kono pour molbe consultative consultation o keno la nyaadi le sharia kono banku tamandi nyalto anin hadama dingol la marañato fo sura anin démocratie mu kilin neti bang pour banku samba nyaato baraka Sheikh Sabali man kili ni yatine man kili mu alala silolet subhanahu wa ta'ala mu adama dingol la landirolet adama dingol la naso ka funti la landir fon tole la do ko fon saw alay saw dada subhanahu wa ta'ala aka fo ko ala gibe falbe faram jelaje waran sonson da adama dingol ne bungolo jad la do ka crack kodi okay Allah subhanahu wa ta'ala ka fo ala kamalo ka finti sharia tole ay millande adama de naso ka finti ala landir ko Allah subhanahu wa ta'ala biray sharia landi amala maslahati adama de ngol dum min ka luwa landi ifawon la maslaha ka tara kono am to nyaal okay shura على اليافو سبحانه وتعالى وأمرهم شورى بينهم وشاورهم في الأمر يا جل بين كلاب بلور صلى الله عليه وسلم
akayen ko wa shawiruhum fil amr ni lafta ku kela ila saibolu ini yesi ya mira ku kun alama kiti jindije ita lafta kela e consult o findita minto badr tar yake kila la futo madina sallallahu alaihi wasallam sanji fuladro min ko nata ya mol mutakela dula mbe kala nyaadile alama fen faji subhanahu wa ta'ala kila sahibu ni ka sallallahu alaihi wasallam mbe ni la ko kala nyaadi Umar ibn al-Khattab ko radiyallahu anhu nyille mu kafir kumbaluti ni nga nyili fa milbe ko me silala Allahu akbar Abubakar radiyallahu anhu ako kira ka sara ka nyil mo badi wallati karanal be kono fentiyol be kono ndal mu bankulati be wuli kanne fentambulu fembe mil bulu nga fenta wol bulu ngam famma koy joran la karola wa kelote bayila min ya londo soto woli dindiwnu karandi momo dindin tankarandi nga firi yajal kila sallallahu alaihi wasallam aje ko nyin kuma fuloto afa ita nafa soto la bulu ni afa do abanta kodi ita nafa soto la bulu atuje ay balu barisi fen soto na bulu min keta londoti warante nafulo ako Abubakar la fen kota di zonota alquran onata Allahu akbar ya jale bari min keta fen kota wala mu kila man kuma faye doron sallallahu alaihi wasallam ay rayo nyini nyel bulu ko alaka ila wa shawiruhum fil amr so kuju malama be sawranyo ala damin wala mu ya maro manna kaminto barne ala ko nyin o mo nyinati de man sula handi hada madina ya maro laje ala ko nyin o mo nyinati fona ya suwandi minto de nangen dia dala la keten na da keten barne wonte na azmuta ko nyin o nyanta kala shura toto okay shura nata Uhud kila sallallahu alaihi wasallam bire ya moy ko kafirol be Uhud ay saybol lañu kambe kala nyaadi mbite no mala bam fo mbet la Madina kadu kila ra man naka sallallahu alaihi wasallam so wol mu fen ko leti ba man taro to kono bari kayi tandi ko ata fon ye shura kele ala baluwo kono nabi mu mati nyawo nyam sallallahu alaihi wasallam han musola kela shurata na Hudaybiya musola hakilole taje sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu biringa bota jang ni aya do ka wala fo wa amruhum shura bainahum muslim wala kuku ni lafta kala yasi ya kaja bar jumal la kasi shura ya jale wala muy kafu mi ahlul hil wal aqd min ka ku tafno kafirin no ko wala ni janem diamutade ya jale wanki mo moti min ka ku tafno kafirin no e ka fanye la ahlul hil wal aqd o molu man siya man tol kono hanilo nal kono man siya o molu ka wolle tombon isi ya jube nyinna mu man tola maslahati comme nga fay nyami ala ko mimu fenkoti surata to kodi masalan sani metembo minto fenko lebe sanjo lebe ke samala be kere laftanga shura ke kajube fonsi misiro lu close no momo ka salila bunkono shura mandra odo shura todo o mbay fo o decide la banda o decide dale fa ani sanjo na tambe kala nyaadi le fenko be kala nyaadi sare o be ko indile so fendo toto ko di okay nyimolu ke tombonna ni sita ya jube ni kambenta damin
yana yitandi manto bela bari katar ko o mulu fana ye qabulo soto manto bulle be sontela ila nanyala ha kaje ko nyelu nyilun ku ken sawta fintila abubakar sitani radiyallahu anhu sura Allah kila sallallahu alaihi wasallam birabe bola duniya alayhi salatu wassalam amma mo point ka fa ko nyina be kal no so birin alayata sallallahu alaihi wasallam madinan kolu yaje ko sanyi italle nyanta nyaton kayala itata purkata nyoso akilla ka moton bon abubakar nyol be sularin kila la sallallahu alaihi wasallam to ma bade ma kufa birin kibaro futate ma dron e kila tujele sallallahu alaihi wasallam itata nyaton kay amman kay fut min ka fa almamole dabo je ole dabo je imalon nisa kila be larin sallallahu alaihi wasallam amman ku folo alayhi salatu wassalam sallallahu alaihi wasallam molu be kuru karala misiro kono bira abubakar molu tenkonde radiyallahu anhu nade kay ko ha ku dole be kerinde no madina ko lefta kanyaton ko le tombo ay umar ko mandi wala nyama ni mo kote kalna itata ye targadi no kono ko en ko nyin ko manke nyo saba fenti jumala be tambila bari arabol be tembo mintu ita sonna mo man ni mambo quraish abubakar ko ntanga umar tambindi be nga bulano radiyallahu anhu umar ibn al-khattab radiyallahu anhu ko abubakar radiyallahu anhu kayen ko ntel sonta kila la bolu ko sallallahu alaihi wasallam ay tambindin nyatun na dinoto mun ben balandi la katambin nyatun na duniyato Allahu akbar ako tambinga buleno mil bebi je kaytan ko saybulu problem te mil bebi je madina nga fenke ibe sonta ko abubakar Allahu akbar radiyallahu anhu kata jareta lale ya lonna nun kunu Allahu akbar ina tatan radiyallahu anhu jami'an siro kono umar yako kankula radiyallahu anhu so je drum mulle sinneti kay tan di molla ko amanke nyo sabanyoti hani bari trust le me alon ko mol nyanta soto le ma ya dila ninata démocratie mol be difference o jele fayel thank you ni musura let shura do min sotota abubakar radiyallahu anhu birabe bola dunya atay shura min ka manke kaf kono shurat radiyallahu anhu bira so bita fanna ay molle nyininka o be shura let ka to shura munati wala mu yo sawra nyoya man ngol ka fasar wala ha ka nyoso hakilla ka nyola hakilo nyini ite nyin ko to yaji nyadi nin min nata safayin ko umar yamune lo ala ko radiyallahu anhu sa jayi ayatentu kuma kende jama fala ko aje ko nyaton ko mo umar desan ya jele radiyallahu anhu ay mo jamaani nin ka wala Allah na molu wajikta minela ajikte belalde bar ngo ngamin foy mo be bukata fuka wallahi momo jibril min folom ala ya fal qur'an to subhanahu wa ta'ala wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum kon del malaiko lo fawnu kono fenten kono foy salam bena lodu lalam ina fota adama din kundabi wallahi mol ka be yola role play la ni momo la lodu lalon batade so nde ko bela role play la jamba be dun nyo om to nyaldi bata bin fala ka bendata ma karalla la role play non yani ma sonda ka karalla la role play non wallahi yo so abeten birayo molu mirol be ka fu nyoma aje ko molu sonta umar lale radiyallahu anhu abakari umar point tenda sura kan min sorta shura umar be wala ni mu shura la sampulol leti kay tandila ko aman killing skeno nyaaja mala nyama umar tabina radiyallahu anhu bir umar sobita fanna bir yama atay mo wora ay wala tombo mo woro
kilille kan ma dingolati akoy dum bun ko ne kana funti fay nyaton ko tombo kono yalo fana mo sifa dolati al kana funti bun kono fa nyaton ko tombo adu telete Allahu akbar alhamdulillah ya jale bari biri funti ta fana wadin kiratu ina Usman finti ta walatu radiyallahu anhu ya jitandi jamala so nyimu shurat ni tata fo ye nyaton ko tombon wo shurala ala kunya be katani shurala kulu to min ya lon ko shari'a ma kuntu comme nga dati na ni nata démocratie comme ya fa nyami dalla karamol ka fa nye ko hukmu sha'b wala mu banku dingol le fam maroti banku dingol le fam maro banko ye bunna sote ka fa ko state house bankola korda amere jama ka fa jan state house malum muna meaning state house Gambia la kordalem state house amunta nibe America la korda nyini na Gambia jang ila embassy le mu la kordat ati ka fo mu America la banko ni dun tajebe America la ni embassy dul fana bebe wala nyam say banko la bungo korda ñing korda de tetalako Gambia e de bagal fo Gambia basic benno ñindula to bang be si nga fu nga na banko tamandi kata benno la ay kenola ni kodi griko le ñi miro soto ko sañi be munakela Gambia be lo bang ye ñinin karo ke jumale la fita katara banko ye ñindula to si banko mara ni mo kilimu amanyo sabanyo soto iko no oppose démocratie on dewa mo ma soto min belora no oppose bayna ma ndel ni moli ya ka buka ke problem ti ba ni sufim sami kansuli yake iko ke jeloti iko Allahu akbar tan ninkeli ni ko kari iko Allahu akbar waytan kari Allahu akbar imalon ko no oppose wol tamata wato wallahi ya fahamul Allah wara yalo e tawta yalo ne tawnde ale kodi tawnde ale okay sañi wo no oppose wo mo kilon wala la fita banko ka modo man soto because munamu hannin do la fita aje ko nyinne qualified tantati mbat nga nyimbula iko e taraji sembolu diala bari yala sembo fana ye dandula kala isinyin tamandinole isinyin tamandinole nyindo ni la fita tamandila foy murumol kam ya shura la fenta woto ya jele okay wo momi ba atombonna la dolu ikanyi sembo di ala puru ay molu tombo ani milibetar la cabinet toto ala bun kono ala na mo la fana ala ta milila ay ol tombo afaye wol sitara fe ala kono toto cabinet toto ani wol ka nyoso hakilla o fana ye shura ma ya fama bari sañin ni président comme iska tola min na président masalan ay Gambia be maraba me Gambia la ko ka sample adi mol buka ñoje la ñaadile ko National Assembly wala mu Gambia be la bantaba e bendula bantaba sandula be Gambia ban Gambia be si sida min man soto ye kacha kula masalan ani ko mi yalon ko
isa keno luwati ya foko lafita president alien tamandi ten o nga nyim problème wala soto lafite ni le ministre aliya jarate lafita police oli ekete lafita fenko oli ekete o be soto no la ba ko hani o to sanyi tundu wol fana yi kacha ye mo soto min be taralaye o bantabato o min be taralaye bantabato nin tundo be kambenta mo killing do man soto ko no opos mo tuje mi ya nyo sabanyo ya o itambe be tola wala kata e ka fa representative wala be ma be rim mo kotol yeje bar men kata ke jamato america fon le represent ba ke fon yaje ne asida ya nyina ta mo la men ya samba je fon amet yo mun nyanta kala jam fala dungo démocratie kono min nyanta kala masalan ka mele je ko nyaka ya banle ejmal consult amangen ndoloti député be sila nya dile député moto adi ben telle je yete da mali yesi ya kacha ka foko isin kalamota point ko ibe molle je amanche ko molye blank kayti koyo le dila ya sign min diate ya safabala check koyo nga sign nga dila ko min diate ya akabala amount min diate mol mo dila de mi ya fahamu o nyama amantara o nyama nye kil na kilalem nin kuna ta mi ya lon kanyantan telmala inyanta murulan kanne yo ko dem folo hadna bota president ya na bota nan banku kotalato ya ko saki ya fokombe murulan na molu kanne min yentel kijam ininga kacha ni nat ye sura ke dulalutu wala moy la mitin olti ye la moy mol kaminafu iti ajube ko ila tundola min siyata wala fitanyina la wala nyina fanyin koto har nin dol bi je min yalon koy malla faala o nyama bar min siyata wala nyina fo itani wala bitadi bite bungoto idi ba fight la ka kata kaje ko fo silo alo nin do fanan botanan tundu dola woni la miro mu kilinti ila mo la miro mu kilinti o to sajal be sembo soto kanne atel dammal nyanta nyomo ilale atel min la mo la miro mu kilinati ya famle ali fenko londi sembo londi o dinkira to kaje ko fo sitama adu tele fenko be nyanta tamala ne walla dinkira kota modo so ni wo ko fintita amuruta molu kan mol be ka sonna kata bote telle bulu amurute banin dibitel ke si faye ko démocratie le mo min fenkete be wol itella miro be wol tamandla ya amurunde mol ka mol ta sonna ko di okay simply ka feandi pour ka faham démocratie te sayno la shura noto kato wala mu nga alala kitiyo wulindi nga molu talandi démocratie mu mol la landi rolati ñine atinna ngay bol ka sota kono ñine atinna waliyo ka soto banku dola tamandinya anim banku dola tamandinya anim banku dola tamandinya ka fata ni nata Gambia jantel ngamira ño bané wala mu démocratie ti malbal yala mo se katu dol ya mutawalati ya fahamle min diate ya fo kila dungo sallallahu alaihi wasallam idha lam tastahi fasna ma shit ni mammalu min diate yake ko di bari salon ko konti boba nyati le walale otonabo nyama misilmo itanyanta min katala wala mu alala kitiyo ya lo amance ko démocratie bi abala fa ka wara ni la moy arabu dulom bang mun tolom bang molu démocratie kite ye fendi comme ala nda fala comme ala ya jindi yake dinoti yani yake ala let ya fa ya je ko ite baluno la fa démocratie anni o miro soto do wala mi yake ala la place wala kato ala ka mol balundi communisol be kerne be baluri
wol man tar démocratie communiste ibe baluri wallahi so muna batin nan tilta balula mol be tama kan shari'a la ibe baluri wallahi ila intalla balunya man fi sawoluti kana pisale fo ngamira ko nin telman démocratie ta nta balunola problème tije sharia ma min solve wallahi inata fen fanna wala balu nyaato aya be hani ko ngamira amangi hadama dingo fangola fanna damadi hani da fengol kila ya fugo ngana yirol kundu wolbe mu sharialde to sayin wala na ninga moy ga fugo ko ni alkiyama lota tamare sungo be bulo kono atutu Allahu akbar agriculture fenkole minister of agriculture ako mo nene ma misilimo nene ma yiri tutu kuno ya domo adamadu ya domo be ya domo fo salon ko kamindo ma be mu ya sadalet Allahu akbar nim kamul susundi agriculture kodi muso dun ta jahannama because of nyankumo ay wala tora fafat animals right sa nim fal baylali wolong e buka do ko nyika ka faloli pa foy ka barama andu wala ke balu wala la Allahu akbar islam mo man fentuje Allahu akbar bari démocratie a feto tale atanna problème ol be solve nola ya famle démocratie be bankol min kan mol ka kuma minima ño fa siyata wallatu Allahu akbar repin siyata wallatu kanyapi musol kan suñaro siyata wallatu agara urim ba mol baluwo man dadano ila lifestyle ol fango amam bete ya kodi idol fango me fangol manan kunno dulal jube bi men yalongo idol le mu dunya be la démocratie nya don kolde nga sampul kilindi america hayna every second muso ka rape every time moka fa every time suicide wolbe mu kulleti me yalongo ay démocratie fangola naso le itandi sa ndaga men fo sego ala e dunya nati ayada ay moldra ay nati dunya kono aye balunya fana itandi molla nyin dunya kono wolem shariati sa ni ala yo balunya itandina ndol ko sain nkana démocratie le use andu ndol nga lonko démocratie wolem molla lafinna nyati ko mol lafta ye fangol samba nya dada e fangol ye so mo ende jahalje ni ajube démocratie fango wolemu majorité ti ko mo jamali e men fo wole katama bari sa ni ajube banko dunia kono ndela statistics to anina london ningoto ngari sa jo menke banko ni ajube karambalo le kasi karannalti sa karambalo me yalonko abuka fem bondi no kono ni ko wo sa nanga nyaton ko select abe mun select la membe manu boto di lala membe diwlim bidono di lala men ka ko den ngota ka kala poso kono why because idol la mentality ka bile dila imantra sama jube kan wolondo fana man futadi foy ka foko ndebe nyin fenkenno la le ka jube munebe banko sambanyo la nyato munebe nyin kenno la ku bari say munem mute fangola maloti gambia kono jang wala mtol mu 95% muslimolti bari hani say seko gambiano ntol nene maje comme ngawo moyle al dol souverain islamic council nene yo atraile alhamdulillah allah kato ke kuta bakele malo ngalo mo jamal ma kalamuta bari mon dingol men ya kalamuta menu ba fundini la banda fana de siala way bigo sila ngo fana ne bije bi ni ko be sila la pour ka dino ko fo itete to nya fola bigo dino nyin to nyaale ba sambala andu ni to nya fo to nya jaaje wala mdol be la kayroti bari sayen ale molu sila tuba bola molu silata ka molu fen soto diate fo nyinata dunia fango ala yen nati jam mun kamma bari sayen akeda nyamalu ku baldi seko muna nantol gambia hani sayen man mol nene man wuli population out of 95% muslims in this country nene ma wuli ka foko ndol lafta pour sharia nen na ko taman den nanyim banko kono ndol ko mo muslimo lati munati hani sayen wo man keno gambia kono Gambia la politique ya molu nene bakele politician ol politico samba nyina la doron ka
party leader ka kanu ka fala koto ay tari yelo kono bara manke interest politiko dum interest let bari man pare moli woto je mo dorno ne kay fonya meta konyo ko African leaders ikela molu marani jahiliya Allah Allahu akbar ike jahiliya ndile ye rule yalon tawol ka fo divide and rule bara ko African leader wi tel kela molu jahiliya ndile ye rule Allahu akbar amunte julo bula molu no wala ke saba mo star mono bir be fala lo ni ka muni atine ite be nyin no ata fen voleje nga kanule ya famule okay isimoje patito sanji jelu abe tarla jele min ka falin dobije wol kake interest bayndilal kaje ko nin dunta nyim patito be kuma la ku be mala jan anyi ndoto man kumaje meta je bat ngata nyim patito to fasi kuma o politique sifa fana be kire Allahu akbar munne ibu tala mun tole nin president wulita patil wulita ka banko tama mol ka min be nyinin ka president la do ko la wati silo by force nyanto do ko la kodi pour la économie ta fo silo so nyanta fo la president muni atine man silo do ko amanche mako ngani silo do ko la ngam fa wom en slavery leti kodi muni atine man tel silo do ko muni atine tel man kuran soto muni atine tel man jiyo soto muni atine tel man karambu soto muni atine tel man jara dula soto ala do kulam na ma ke nga hakilo bulante fitnante banana ta wato wat in kana funso ntalam ababulu ya jele ntel min yantan konsan na baka wala mun na dinoti na balunya ya family nyin na mun na consent bara buka fo ani buka fo mol ma wato kambe ñoo fela bina bari tamu la dulato dami yalon ko mol be lola alfal be lola ka foko ntelde nañi sa tew lafta momo e sunkuti nun kono ma jang momo fulam ye jeno ke man futu mbe busala ngi busa natre man futu ni fututa bela frinka alay men fo ngota man dika Gambia suñaro ke nge bulo kun nin Gambia be yafo abikila démocratie leti sadraga ala la sariyo tamandi hanni ma fa duniya ko ka sariyo la tamandi kodi nyaton ko sa ko na molu lafta ngi tamandi tan ñena mu fen goti ya samba national assembly afako sa ñina mu luwati parce que luwa kadda dale ko dum manke luwati ya ka luwati le amon concrete ala wala luwa oba dula do dom sariya ba no to do ko do li bi min ya lon ko aka fen ko wolto bar ko nga fa yami min concrete bari saintol fango manyana president badula pour because president de sariya ngo fangen la ñol ndel fon be dol fango le nga wasele ngala ndije sainin dol ko be wala badula pour a foko ha because president muslim woldi adade nyanta fala ko sariya ngo nyanda tamal banko sampulo be dala ja Nigeria president ma fa sariya ani kodi ando be tamaka mo le wulta state olu fenge e ko be sariya kala ya ke so adun sababu be abebe Gambia jam wallahi andu mune afango bala fa warandi imam ni go sariya bi jam muslimo fangole ka wule afo ko ko wal mol ma ko nyinde keno la jam because ma fa munan na mol be nyin sariya ngonat la jam mo bulu konto mo bulu kundo mo fengo saying ni de silata ikane bulu konto munan be sunyaro kala wala ni atara bulu su kubu kunto le silan o do dem sungolti aron ka ben foye dirino nan ka foye la silami sharia ko mo fota jam former government mo do wolti ko telephone be campaign o kelale kaje ko kanake ko sa ni ko nga sungol bulo kuntu ita man ke sunti imam pare suñarola e kam na sila manyana sila
ni ko nga general busa ita man ke generalati idu man pare fanan kake e kam na sila so nyimbe ketele kanta iketele nafulo kanta iketele horomo kanta e man ke dole minnati aussi fa ni ndalem president no imam men ba ko ndol fana be campagne la pour saria kanana bulu kundola ni fenkol babula la fo e bendula killing na police na nga fo ñinu arrêté samba mayel do gambia sungol le ñinul ako bari sungol le ni mangi sungol mu nan besi la sungol ko rege ko dictateur le ba ke démocrate ay mangi sa yeke dictateur ya yeke dictateur bari dol fangol mu sungol le ya jale min sona yata ko ntel nga wuli mais wulla nyaadi le so comme ye damin coodi ñin nana fatale kafu bato ko sañi gambia ntel ñanta kacalal ngaaje ko gambia futata tembele to sharia sitamano janne bundalu mine da sata kadu sharia bi janne ya jele futu kuja keta nim fenko bar molle ya ñini man sabulu misilmolu itata ñini man samin bulu kafiro lon tubabo e ka endel mo misilmolet na domestic loñi be ñoo futu la ñaadi le futu bon ni ketala ni fital yo dinna akem fangole kafiri manso sa ide fangola dingo be siri ndame ima hanyi kadaje ka fay ko nyindina ada ko misilmo la mat sai mu de batinna ko sai weyo di walla min tutaji o mu criminal lolle de sharia kono nim ko ko tawon mun atinan telefonan to nyini no la man sabudu pra di misilmol la ni me ka fo ha gambia manke misilmol damate al ni nyin dolbe kala nyaadi la fo birin misilmol la kadi court lot fondo yalo christian le ani ore ka fo be ngolu mutana tolelti mi man ko kala muta misilmol be balurin christian bankol ka go christian be balurin ni dada o bangu doldo uk nyol una nega for the queen is the mother of the he is the mother of the Maloiga Biden ye kalimunela Biden ay kalim Christianity wala adele mila bamati Biden fana nyaadi la bay bulo mi yalon ko centuries ame kalwal so sai dukare mo sade dina soro le mi yalon ko le dominata ani ka foko sharia bi janne abe balurin janne alqur'ano be dawda sharia bi jere misilmo be dawda sharia bi je ila salon ila soni ku kotamu abe mu sharia lati al dukare kabo nyim platform to jang momo mo misilmo lati be media la bang be society la bang be civil society la bang be munat al mamila muti bang al kali la muti sefu la muti karanna la muti karafulo be waran karas jelu al muhimmu karanna la muti ikabo bulbal la kata warante kabo maral la kata ala la dino lo nga kata nan dino lo falo lo mbalo kamuta ko masi wallahi wato do biye ika fewdo mute jawote jawunta kuranto amalla fi boro la wallahi malla fi boro la Allahu akbar boro dum maternity wala ga jara kuranto amalla fi domoro la domoro maternity abitenne sharia na tan tellel maslaha kamma sharia na ta sheku pour ka mulu niyo ka tanka kawlafo kulliyatul khams anata pour ka mulu niyo tanka manje alati pour ka ala tanka la sharia nata pour ka mulu yelo mulu kana nyo yelo bon kensen kanyo barama kuna ye barama ala suman ala fano ana dinko ale suman dawni lande ale barama to jara fay kendaya na kendayat aman sabari ale nyindo fana barama o nyam ala dinko na ala fano Allah so manayo baladi mun na ta do barama la kodi na ya fa atawtale ala fa foni ay min fa wala mo yam futa ni yam futa man sama sembe soto ni so sai ibe sharia ni democracy la nyadi atalano la mo ka yam fule man sai ko ni capital offense let man sama yam obiye okay anata pour ka molu niyo tanka mo kana mo fa kense batar kon mo kana mo yelo bon kense na ya nyingo kata ala nyingo kati na ya nyate ala nyate na ya tulu kunda ala tulu nyingo kunda ala ngoko
teli ne tambitawla nata pour que molla property de fanam protect anata pour que nafulo molla nafulo tanka kamol hakilo tanka kamol la hormo tanka molla hormo wala mu ñinti ko mo kana muso lañoya a trima futu kato wandi dingolem wandi bari musole wandi balemu wandi bari balemu kata fo danta dami ita la file tal la nyami ka mol fananta la file tal la nyama wallahi ana ta kul be sariya ona ta kul be fenge hakilo kana drogo ma kana taima kana dolomi ya jele pour que hakilo tinya because hakilo le be duniya tamandi kan ala la demaroto hakilo wala be duniya dada kan birjolu ni fen ko tawnu tonelo lu fen be hakilo le bumolu hakilo le be dokku kan oto hakilo man yana tinyala so sani aju be nyimbe ala la mun bije ntelle maslaha do no badi ngolu alla maslaha la bije yela sino yewuli watu min diade alabatu wallahi motele da katle kan imantar sila dum mola ka be fala wala on dara bursu bi police station oto be ntarnu modole bel be lori ndorong ndongoro be konoto ada ya muta nyin tay sabol la ten do sa e boy donadi ko e mobile le sunya anin telel ndongobe konoto de comme gana ko ndo ardo selo do jalo selo be konoto labi fango ne wolle bije so e ko modol londi jere ako hay ndenga tay sabale e muta en nadi jang nyinjube akara telel wabi ngoni muslima ay men foni o kadon jamol dahadale kanyum be bulol kuntum ndenga tayle sabande mam fengo sa nyinjube abandi telel sunya ngo nyinjube ni membe selo ko na defo ngalon ne ko men nyanta kala pour moliye banko dara mol men alon ko be banta wolu ma wo miraro fango mirano bari sain ndega fole ko mol men alon ko ibe fengo against kan ibe sari against kan seko wallahi wolmu number 1 seko wolmu general leti number 2 sunya sungolle number 3 ku jawol men alon ko muslimi aman songila idol ba ibulol ba konole bayri ni dewo be wolbe kala maje munat demokrat ama sariya be te disturb la no jama man cewtu lombali ala lokuta imalo mune muila dinoti ibi jelo dronta muslimoti Allahu akbar bari man sharia mili karanta dukare yeta sharia ya research ya jube jani be balanna fewla ni ko tay akata ya long munnam Allahu akbar kodi ite tuwa bokara bani yaji bibe sharia kanuri ya lon sai munam shariati adoba to mi ya lon ata agency la bari kalon damma o manca fen ko tide yemin laaje wala musilamati ni amuta ko nintel nga sharia ta bandi jang nta baluno la nim banku katanglo ike fanne nene Allahu akbar European wala banko li chanson ne be balure hanisini America banko li chanson be balure sanji jelo kodi wallahi ni ta kuntu ala ta kana kodi banko jamal jang banko bi je min ala ko date la dina koto wol bele interest le fe e projet wol dila e alo e fenge e be alabatu la nyaadi le ita alabatu la wol data wala hajide woto wala hajiti je andu même fango bala fa warta beti wol ka fengo fendi la interest ka wala juveje ba itala interest wol ma juve no ila dina sambanya ila banko nyin dino be mako la nyaadi le wol fango ka dino burka wala enati so momi yalon ko anade la dino le burka yamira obe mako la munela membe na fala dunya ko seko ntar nyanda ko ala bakel nyanda ko ma juve la ngamuru do mandi ngamuru na dino kan nga karanga long nga research muslimo membe banko kan tonya sharebe tama kanne comme nga fa nyami muslime ke balu wotumo jang e muskunda sotole ke kunda soto musol la do morbolo ciawl la do morbolo mu sharialeti ta fam fahamo do ya ta dame wala mu musola hijabo ni musobe findle ga tiko city
itali amira o dambala so hijabot ya fahamu o mu mistake kolet ilo londo dantano yo yajele yo bari sa yajube musol ke hijab jati sharia la mu kodi so sharia bi janne mim turaje wala mu pour ka buso la nimmin ko itakela o buso dum man sa sembo be wala bulu bari ntelle be buso ni kala ngadi mansala kura yake kaya fele na make oto kola mina min kala ala ndolle ngalo ni ala tata ma koy man sato mi yalon ko ata tubabul jubela ata molu jubela abe ala da mala jubela ay kila la sunno jube sallallahu alaihi wasallam alquran wa sunna ak til kilindura ko pam muso kensan kono funti siloko ndama fa faya kankula sharia muso akhi wati mi ko mo be fintla ye numo biti ye da biti mo be make ba ndem mo jamal ga bensere ko ndambuge sute kodi man dara fa fangal okay nta buka fo man sate nyin nola de mbuko fo man sate nyin nola bar komi ye min fo silam bunda nim man sa silanta ngalon ko ata kenola muna bati nan talbe jote yala ndal jama bije na balwata tubabul bul hani ni tara gambe na majority jama ila balwata tubabul hani bile famu bar kum ka fala ko tubab mano boto la ka sunka kodi ni adoma fa kono buka fa okay sanyi adon nim muruta ala kan ala sim balunde no ko kuna en balunde wallahi mon bay son kana je ko ngana balwo sitin tuba bolle la okay ni ntato man sa soto mi ya lon ko allata alalla allata kila sallallahu alaihi wasallam aje ko fente nyim banko da dano la namanke kitabu ta min sunno a finki tro soma waran tilidanga malla fi muso ken sam jabe do code of dress ya findindi ya dati do ku dulalutu yaji wati soto ta jam fam ngamira do ku dulalu ko muso kun ken sam kanata muso be katika city ani do dum jawol fengol dum men yalo ko ha nyin ko sudungol ten bita do ko le ke fa expose mol kan ke fayitandi mbole kedioni musuti esi office kilin kono yenyo iganyo jube muso e fendu me alongo Allahu akbar seko abala fa warta yaji abala fa warta ba wonyante kile ala fana wallahi lazim ndeka ko min ba fala ko do la facture mil be bankun ka ya be fali yake juice ni wonta be so be tinya kanja ni wonta be sorona aman jare ya foko sharia afoko dolo ka hakilo litinya na korosile nga risaki ke nga kiski siroke na je ko dolo e fondin ke litinya pake dolo e criminal banko samba ko ma pake banko sia ale drogo haram nyami on be ko la pulu na fenko mo banko dunya be ko drogo haram ta aji am se ko nyanda nun kada dulal do nga dani anata nan jang alhamdulillah adafana mo la invitation accept so ngala time jama wesle fanan bad alhamdulillah alama be ke ala ya kenye nafa kuti alama même fota jang nga mutan na kilo nga moy hakilo la nga barandi inshallah ndol fanan inshallah nga try ngani video yitandi molla man ya lon ko ita dunno la internet isa download no yaadi itandi dola isa mon isa malano ya dandi mola waya jube wolbe mu barajol di me alon kon sa sotono ko nyindo bayri ibe dino la ko le kidi mandikan so mba fola se ko e ko barka bake inata mol join nyim programme wala nyamen se ko isi la kuma la bango fono mo le janni bita inshallah ngalo mbatara la ngeso studio to lundo bayri biwo wato nyinga tatale andu fele kata mitino la dulado inshallah baraka ba baraka Sheikh Sabali alhamdulillah falambali jaila ka chance dinna pour nga nimbadu ne kacha dorno sa fo fanan min fo jang ske dol bije min yalon ko man saha na botan telbu ni wo sot radio dron tel kuma kan no to mombo alaya mombo kilabul sallallahu alaihi wasallam
wato dolu miro lawolti aje ko asibete ano tenne ni min tata kujije mi yalon ko ni kila ta walita sallallahu alaihi wasallam ni ala ta walita o murundimma min na benta yawta adi sin advice no fana alhamdulillah be jambal be jang ni alla advice futata fanko sabal ma inshallah aba futan lamma inshallah ngani fana yesoje sonol soto kolu to ka nyanta tala mun to waranga munatu koma sika foy isa keno comment soldo inshallah pour nous anati programme dol inshallah ala barka bake comme imam ya fo nyamen doron fengo fe feda jam me alon ko ala kuta wo mo ala lama ko rol ala dema rolen fengo fe me alon ko foda jang aman la ku musa lon ko abota setan le bala mba fo la ko ala barka bake comme imam ya fo nyamen momo e comment soto wala decision idea soto comme programme o ni yamira silano nyamen wala idea soto pour men fengo me alon ko nyanda ka cala programme o inshallah isa fono isela comment senno fengo comment section o wala no mbalbi Jim TV la fenkoto isi wolbe text no on WhatsApp wala ya na Facebook tan na Facebook e message o seninye inshallah mba make sola wolbe kacha bayrin tol be jang pour que banko nyin doku sone andi andu banko nyin na ta nyato te kenola ne manke muslime kan bari mbe alon ne ko muslimi addo malem kuti me alon ko asinna balunya fonyeno ando e kenye kairoti inshallah so wala nyim programme o nyinati inshallah mba fole ko al nimbara assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jim TV, preaching Islam based on Quran and Sunnah. Member of Quran and Sunnah. Yumbu program multi kanal Jim TV. Imam Abdullah Fati. Ngondi e modon Jim TV wondu e modon musidɗo mon Amadou Sabali eɗen gondi e oɗo programme ganda ko ɗon ni dudal sunna. Fas'alu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun bil bayyinati waz-zubur wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Jim TV, preaching Islam based on Quran and Sunnah.